Baik, Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara taksiata iye wenniwe, willau lokko ri nawa madecetta topada massidekka, topada mabbaca surah Al-Fatihah, takiringengngi baca Fatihata, tapattappangngi appalanna lokko ri alena tomatoatta almarhum Haji Ali. Insyaallah mamuare ri lawangenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Ali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Saya berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sehat? Ibu, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu to tu de gaga dui, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapilih Bapak Ibu? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa, kira-kira kegai tapilih? Iya makanja Ustaz, to sehat na mega to dui. Oh iya. Sesungguhnya tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tau sugi maneng gitu. Apa nangka Ustaz? Tabe. Ternyata setelah saya melihat harga organ tubuh Bapak Ibu, yaitu wellinna watakkaleta, hati, hati itu harganya 1,4 miliar. Ibu, ya ko meloki dui 1,4 miliar tabalu itu atitta. Ginjal, Pak, harganya 2,8 miliar. Tabe ginjalta tu, Pak. Jantung itu harganya 1,6 miliar. Jadi tabe miliaran mana itu harganya itu watakkaleta itu. Itulah sehingga kita ini semua ketika dalam keadaan sehat, artinya kita ini adalah orang kaya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillahi Rabbil Alamin. Amma ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini, Bapak Ibu, tabe dari Allah dan insya Allah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang hadir ini, Bapak Ibu, tabe to mattajeng mani antriang. Iya. De mena ruse makkada niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga monri? Atau iputar si bale. Iya pai monri di yolo. Pada-pada mo, Ustaz. Tapi iya ko engka kullianna, engka illawanna ko Puang Allah Ta'ala, tabe. Taroni idi nallo yolo, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iza jaa ajaluhum. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yakko nadapini batasanna, yakko nadapini ajalanna, pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding napamaju malakal maut, makkotoparo de nawedding ipamundur. Itu artinya apa? Pada engka naolai alena tomatoatta almarhum Haji Ali, tabe. Tosukkuru idi wijanna. Oh, mapa nengka tosukkuru sasna to mate, tabe. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di tanah suci haram, tabe, nigi-nigi tau pole Makkah, mahajji togiga, maumrah togiga, menginjakkan kakinya di dua tanah haram, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, surga, dan yang kedua, matinya dijamin oleh Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Alena almarhum Haji Ali sekarang ini, Bapak Ibu, sudah berada di alam barzakh. Tabe, alena almarhum de namate, Bapak Ibu. Ipalette onromi okko Puang Allah Ta'ala. Tabe. Karena kita ini manusia dari alam arwah awalnya. Idi engkai maneng hadir ya, Bapak Ibu. Oh, tabe, bukoriki, Bang. Tabe, kita semua yang hadir ini dari alam arwah semua. Atau engka pole alam gaib, oke? Tabe, dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam Alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari, Besti. Tabbale ini. Tabbale. Di alam rahim ini selama 9 bulan 10 hari. Itulah sehingga saya selalu sampaikan kepada bapak-bapak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tuh, jatuh mati tuh. Apa setengah naserai? Oh, Pak. Tabe, Pak, hargai itu perempuan, Pak. Muliakan itu perempuan. Tabe, ri wettutta ko ilaleng babuana kasi makkunraie, Pak, liwa tu kasi sesana makkunraie. Dengan aku, Bunda. Bu. Ih, masessa tu kasi makkunraie, Pak. Bahkan di masa ngidamnya perempuan, Pak, dari 1 sampai 4 bulan, masessa tu kasi makkunraie, Pak. Masa ngidamnya makkunraie, Masya Allah. Anu de nangka nanre, melo nanre. Bahkan engka to mangideng iya pada makanja pappinadinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamarie. De to gaga ko pada lo. Pasal engka. Tapi Pak, umur 4 sampai 7 bulan, Masya Allah. Melo ikasi titti lo kana de nulle, melo ikasi matinro titti lo kiri de nulle, Pak. De sisa gaga nyaman napirasai tu kasi makkunraie, Pak, ri wettunna ilalekki babuana makkunraie. De gaga nyaman napirasai. Padahal anu pole okko nyamengngi. Itulah sehingga tabe wahai laki-laki, muliakan itu perempuan, aja takacca-kaccai makkunrai. Iya. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rajulun, muliakan itu perempuan karena perempuanlah yang di saat kita berada dalam rahimnya, Masya Allah, memperjuangkan hidup dan matinya. Dari alam rahim, Allah pindahkan ke alam dunia. Iyana dunia, Pak. Dunia itu bahasa Arab, Bapak. Iya. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi tabe, de memang to gaga to metta okko lino. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Benneng yaseki, Bapak Ibu, nasaba mega wita galung okkoe, benneng yaseki tabe umur 60 dan sampai 70 tahun tabe sangking-sangkinganna nai atanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tabe, ya kuanna ni pulona umuruta tabe sangking-sangkinganna na kita. Iya, tabe. Kalaupun ada yang 70 ke atas, kata Rasulullah, pakalil cedde laddami. Na iya engkai hadir okko we ai. Depa gaga kapa tau 70 taung umuruna. Pung Ajitta kapa tau matinro Pung Ajitta. Ternyata nanikmati. Iya, iya tu turiolota tu biasa-biasa ni matinro padahal maringkalinga do cedde. Iya. Iya apa tu idi makkokkoe, Masya Allah. Iya ko tala takkajenna naki, oh, mangorro ni. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Dari alam dunia Allah pindahkan ke alam barzakh. Iya nanonroi alena tomatoatta Haji Ali. Bahkan Haji Ali sekarang di alam barzakh ongkang-ongkang kaki ni, Bapak Ibu. Iya. Nobbini anakna. Oh, Haji Diana. Di, engka anakna, di? Oh, Ma, lono maina. Oh, Cia. Engka biasa anakna, Cia. Oh, ya, Ci, di. Pangkalinga mi onna rona teteppu tau. Nobbi maneng anakna, we, Ji Diana, oh, bini maina demmu, bini mai adimmu na. Oh, Ma, oh, bini maina. Maka kanja onroangngi okkewi, kanja pakaja onroakku okkewi. Alena almarhum Haji Ali ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Bahkan apa kata Imamul Ghazali, orang yang beriman kepada Allah meninggal dunia, apalagi bangsana alena almarhum e, pole ni Makkah, Bapak Ibu. Masya Allah, beliau ongkang-ongkang kaki di alam barzakh, bahkan tidurnya seperti tidurnya pengantin baru menunggu hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkoniro kapang wala siparengerang, ya, maaf, ya. Mabelaki melo lisu. Ya, makkoniro. Oh, tahu, tahu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Alena almarhum Haji Ali nobbi manenni bali bolana. Nobbini keluargana, wei, kanja pakaja pale onroangngi okke. Bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Imamul Ghazali, orang yang beriman meninggal dunia, pada mi okko loi rekreasi. Biasa ki lo rekreasi, Bu? Oi, Bu. Oi, Bu. Biasa ki lo rekreasi? Iya ko loki rekreasi, loki maga. Iya, bersenang-senang, Besti, menghilangkan kecapean. Alena almarhum Haji Ali, Masya Allah, beliau sudah menyampaikan kepada kita semua, maka pakanjaki bawang ni pakkasiammu lo ri Puang Allah Ta'ala. Luar biasa tempat di sini ketika kita beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pesannya beliau, cuma de' mena yengkalinga, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya, iyaro yasengnge kematian, Bapak Ibu, tidak menjadi masalah. De'na menjadi masalah. Iya. Yang menjadi masalah purani ipassadia alewe menuju kematian itu. Iya. Iya ko alena tomatoatta Haji Ali, weh, atennang di. Iya. Karena barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di tanah suci haram, haji togi, umrah togi, tabe. Saya sampaikan tadi dua jaminannya Allah, surga dan juga mati dalam keadaan husnul khatimah. Pole maneng ni Makkah, Ibu? Ayo, Bu. Pole maneng ni Makkah? Pole ni, Besti. Oh iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Pole ni mangumrah, Pak? Tabe, lo laloki umrah, Pak. Tabe, saya tahu di parelluang we, mega maneng je duita tu, de' mito melo lao. Naseng Ustaz, de' je ku melo lao ko umrah mi Ustaz, magi, de' gaga tambahanna sange. Oh, lino mi. Kan engka to je itu tau de' na melo lo mangumrah nasaba de' gaga tambahanna naseng asenna. Oh, melo mi lo mahajji, iya mendaftar naki pale. Iya. Umuruta makkoke 40 taung e, nanti 40 tahun kemudian napaki menre. Hah, lato-lato ni. Makanja mo ko lato-lato ko yawa naki kiburu e. Tabe, tabe, lo naki mahajji. Jaminannya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala surga dan juga mati dalam keadaan husnul khatimah. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, tabe. Inilah keistimewaannya orang yang melaksanakan haji. Nigi-nigi tau massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, satu kali melaksanakan sholat di Masjid Nabawi, Pak, iya panappada appalanna, iya ko massempajangi okko pada loang akka 10.000. Tabe, Pak. Massempajang issaki okko Madinah contona, iya panappada appalanna, iya ko akka 10 ki sebbu massempajang okko masigita. Iya. Iyaro yaseng akka 10.000, Pak, tabe. 27 taung massempajang issa tau koe napappada appalanna sisemi massempajang okko Masjid Nabawi. Inilah keistimewaannya orang yang pernah berangkat ke Tanah Suci. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau massempajang okko Masjidil Haram, okko Makkah, satu kali saja melaksanakan sholat di sana, sisemmi. Taruhlah umpamana massempajang issaki okkoro, iya panappada appalanna, Pak, Ibu, iya ko akka 100 ki sebbu massempajang okko masigita pada loangi, akka 100 pi sebbu. Iyaro yasengnge akka 100.000, Pak, tabe. Talai HP-ta, tapaenrei kalkulatorna, 100.000 dibagi 365 hari, maka dia akan menghasilkan 273 koma. Dibulatkan menjadi 274. Aga iyaro 274? 274 taung massempajang issa toi okko pada loang, sisemmi okko Mekka napappada appalanna. Ite, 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 ite. Jadi tabe, Ibu. Oi, Bu. Oi, Bu. Iya ko lisuki matu bolata pudangi bapana. "Weh, sayang, melo ka lo Mekka." Makkeda bapana, "Lo nako." Masya Allah. "Ustaz, iya tu lo Mekka, Ustaz, dui mega pa." Weh, tabe, Pak, Ibu. Aja. Tania to mega duina lo Mekka. Iya tu lo Mekka tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Maka ega tau, Pak, pole Mekka. Tabe, de gaga duina. Apa nangka, Ustaz? Iwajakengi. Itabe, Pak. Kenapa? Dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, engka ro bali bolaku, Pak. Oi, Bu. Okko Pinrang bali bolaku tellu tingka bolana, maka ega otona. De na lo Mekka lettu makkokkewe. Apa nangka, Ustaz? Cina. Wah. Ah, de memang lo Mekka itu. Iya, Pak, tani tangga benne jadi. Tambah-tambahi, pada itu aku melo maneng na kuita matinro. Iya. Ayo, Bu. Meloki gano bi masiga Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Tabe, sebelum tidur amalkan ki, Besti, dua surah. Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Iya. Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah, siuleng mi tabaca, Bunda. Nobbi ni Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Ah, apa nangka, Ustaz? Amalkan. Ustaz, oi, siuleng ni lebbi je, Ustaz, sibaca, de pa je to menre. Tambai wi siddi surah, Bunda Besti. Aga, Ustaz? Surat tanah. Cocok ni? Cocok ni? Wah, sedikit na cocok. Pappisau iko de na cocok tu. Iya. Artinya apa tabe? Iya, Pak, anu, tanda mana kita karena cakkaruddu ni jadi ipaumpakaki surat tanah. Iya, tabe. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tabe. Tapassa-passa aleta lo Mekah. Iya. Bahkan engka makkokkoe wedding icicili, Bunda. Oh, Ibu. Wedding icicili makkokkoe. Ah, mapa nengka Ustaz engka ko Pinrang. Iya. Travel sekarang, Pak, tidak punya peluang lagi membodoh-bodohi jamaah. Yang punya peluang membodoh-bodohi jamaah adalah jamaah yang membodoh-bodohi travel. Iya. Nasaba wedding icicili. Ya, ko engkana duita, Bunda Besti, 7 juta wedding ni menre. Wah, mapa nengka Ustaz iya. Meloki sitaung, meloki 2 taung, meloki 3 taung ini meni. Pole pi Mekah tawajai. Iya. Iya, ko mateki lunas. Masya Allah. Wedding to de tawajai. Mapa nengka Ustaz iya. Iya, ko de tamelo paja de na mariga. Wah, kanja pong itu travel Ustaz, makanja memang. Kinro ero travel Ustaz, Jalan Doktor Wahidin Sudirohusodo. Pinrang. Yolona SD 187, pabbalu buroncongnge. Engka okko tu. Niga wedding ihubungi okko Ustaz? Kebetulan saya kepala perwakilan di Kabupaten Pinrang. Ya, jadi ko meloki mendaftar Bunda Besti, daftar ni. Iya, oh, mappromosi si Ustaz de. Iya, ko pole ki Makkah na de tamelo tawaja de na mariga. Cuma tabe, tassiddi oto lo gora-gorai ki okko bolata. Eloki ga? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kemanapun engkau berada, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, yudrikkumul maut, kematian akan selalu mengikutimu. Tabe. Ternyata bahkan kata Imamul Ghazali, iya tu malakal maut akka 77 sessa siwenni lo celengi ki, Bapak Ibu. Ibu, akka 70 itu malakal maut lo celengi ki sesso siwenni. Itu artinya kurang lebih setiap 17 menit engka malakal maut lo celengi ki. Iya. Asal nadapi si 17 menne. Oh, de'pa. Oh, de'pa. Iya, ko engka ni parentana Puang Allah Ta'ala, "Qul yatawaffakum malakul maut." Tabe, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Akka 70 malakal maut lo celengi ki, oleh karenanya tabe. Oi, Bu, aja na taillau ya mateangnge. Apa beta so itu ingku yungkang ka ibu-ibu naillau mateangnge. Tapi tania to ko pada loang. Okko mitu aka-akae. Mega. Iya, tabe magi, iya ko masussa ni pakkaliwenna biasa-biasa massu ada makkuewe. Iya ko masussa pakkaliwenna makkunraie. Ai, iya ko makkuewe sessaiwe. Iya ko makkuewe sussae. Ulebbireng mani matewe, tabe, tabe, tabe. Biasa ki makkoro, Bunda? Deto. Iya, karena memang de gaga ko pada loang. Iya. Okko mi anu, empakai. Deto gaga kata empakai kai. Oh, kan anu sita. Iya, ko Pinrang ya. Ai, tahak gammaki ko lalaki ko empakai. Tabe, tabe. Aja na taillaui terus, aga pigau Ustaz. Napaguru ki agamata, Bapak Ibu, tabe, angkat tangan kita ya ko masussa pakkalinongnge. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, eh, Puang. Iya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge, Puang, tapatuoka. Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li. Iya ko maega deceng napapole amateangnge, talani taro-taro, Puang. Inilah yang dianjurkan oleh agama kita. Tapi iya ko engka masussa pakkalinongnge, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Tapalani, Bu? Jaji? Tapabasa Ogi, tapabasa Ogi ni aja tapabasa Ara. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole atuongengnge tapatuoka. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, talani taro-taro ta, Puang. Inilah yang dianjurkan dalam agama kita. Tapaham ni, Bu? Mengerti ni? Jadi, ibaca ni doa. Atau manre si. Passadia si wita na kami-kami. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Engka seddi wettu, Bapak Ibu, tabe, Nabi Daud alaihissalam. Oh, Pak. Kenal Nabi Daud? Kenal di mana? Pura ka mattasia okko Penrang, Pak. Ibu Kecamatan Cempa, makaraka kenal Firaun, nasang kenal, makaraka melo kalisu ya. Engka keluargana Firaun, no. Masya Allah. Nabi Daud, Bapak, Nabi Daud. Kenal Nabi Daud? Engka to pura ko tanai, ko Suppa, kebetulan di perbatasan Parepare, Pinrang. Angkara kenal Abu Bakar Siddiq, nasang kenal Ustaz Makarakawi, hehehe. Tania Abu Bakar Siddiq iya tu setta. Pak Abu mi. Terka kenro ko Susseng nasang okko Mol Ustaz Makaraka, hehehe. Aja mau cerita Mol. Oh, Ibu. Engka caritaku ko Mol. Iya. Saya jalan-jalan ke mall, jokka-jokka ka okko mall e. Mita manaha tau pasangan suami istri sikande-kande bainena, masya Allah, napake bainena. Namatoani. Ai, 73 taung umuruna. Ai, malolo mopa Pung Aji, tai malolo mopa toni. Wih, masya Allah, Pak, mesrana luar biasa. Napake bainena makaraka, wih. Aga resepna iye. Lo katanai, Pak. Assalamualaikum, Pak Haji. Aga resepna sampai setia ki siwa beneta makkotu? Naseng, niga? Idi kuperhatikan okko tu saliweng lettu okko wi. Tuli tapake baineta. Makkada tania naseng mesra, makkada aga mi pale asenna. Naseng iya mi naseng nakupake baineku nasaba panna-panna uleppesengi maka iga balancana. Wah. Urane sekke. Oi, Bu. De'to gaga urane sekke ko barala. De'to gaga. Tabe iya ko engka melo tulung aja taparakai. Iyaga pale, Sas, tabayo ko tu jembatanna. Ya. Coba tabayo lo jembatanna Salonase. Iya ko nadapi tangana sokkangi no. De'gaga guna-gunana tu urane sekke. Iya. Bahkan salah satu penyebab seorang laki-laki disiksa dalam kuburnya kenapa? Karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Tangkalinga, Pak, upakkolingi. Salah satu sumbernya dosa yang dilakukan oleh laki-laki sehingga disiksa di dalam kuburnya karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Baik. Makanya ibu-ibu yang kalinga ro. Wah, Masya Allah. Iya. Ternyata iya urane sekke, Ibu, tania makkada makkokko mani nengka. Pada jauh ya, takkala mi kapang curita, Dek. Oh, iya, iya. Kak de'to je gaga okko we. Ternyata iro urane sekke tania makkada makkokko mani nengka. Ternyata pada zaman Rasulullah engka memang na. Bainena Abu Sofyan Hindung asenna. Loyo ko Nabitta. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam. Aga kareba Hindung?" Engka melo wakkutanang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Aga melo wakkutanang?" "Ya Rasulullah, weddigga yala duina lakkaiye namu de'na pudang?" Tangkalinga Besti? Makkedai bainena Abu Sufyan, "Ya Rasulullah, weddigga yala duina lakkaiye namu de'na pudang?" Ya ko sekkei. Aga naseng Nabitta? Wedding. Masya Allah. Oi, Bu. Wedding tala. Jadi ko tamani WC bapakna, lo naki coro-coro dompetna. Iya ko engka 1 juta tabe tala mui 200 sebbu. Tangkalinga tu makkunrai, Pak, ya ko masalah duit na de'ji na melo ki napatua tu. Melo mana je tu nala? Iya. 200 na sebbu. Nasaba iya ko meloki mala manengngi, we, allagang. Nah, iya ko talani 200 sebbu, matterru'ni loko pasa Lancirang. Alliangi bale katamba, alliangi bale barona, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Tangassoni meloni manre asu, "Eh, sayang." Malupu ka wi, pudanni Besti makkeda, "Eh, engkana tu pura passadiakko sayang, engka tu yase'na itu mejangnge." Loi nabukka bapak e. Oh, bolu. Saya sambunganna cerita. Iya, bolu. Bali bolu. Loi nabukka bapak e makkeda, "Eh, kanja pa pale pakanreammu sayang e." Pudanni Besti makkeda, "Makanja memang tu kudo ikocci." Kita suruh sekke. Masya Allah. Iya. Takkala mui curita urane sekke, Dek. Di? Dek Mariga? Oh, iya kan itu gaga kue. Engka tu biasa tamunna mang uranewe, ko engka tamunna biasa to riolota tu, engka tu benena monri dapurangnge. Maccurita lakkainna gorai, "Sayang, wae pellamu." Makkedai benena, "De'gaga golla." Cidda. Maitta maccurita, "Ih, kenroni jai pellani. Weh, kenroni jai pellani, weh." Makkeda, "De'gaga golla, de'gaga golla." Ih, mappakasiri-siri naso gara-gara ko yolona tauwe. Iyo mbo, iya ko tama ko mai ukatto ulummu. Mattajengi bainena okkoe monrinna gordengnge. Makkada iya tamamu mbo ukatto'na ulummu. Melo manahatte mero tamue. Makkada ero tamue kenroi WC ta pako wangke laleng pa angkape bainena mattajeng ko monrinna gordengnge. Tamane ero tamue kato makkada ki degaga golla, degaga golla. Makkada ero tamue, bu, ko degaga golla taja te takatto. Leppa makasi teme. Masya Allah. Oi, Bu. Caritanna urane sekke. Nabi Daud alaihi salam, Pak, tabe. Nabi Daud alaihi salam tudang-tudang yang ko bolana takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Daud, "Waalaikumsalam." Loi nabukka pintunna Nabi Daud, Masya Allah, yang hadir adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut adalah alena Nabi Daud alaihissalam. Iya. Apa kata Nabi Daud? Eh, aga kareba tu partner? To massahabat je? Bennengi di makkokkoe, ipudangi ya kareba tu besti. To massahabat. Makkeda malaikat maut, kareba madeceng Nabi Daud. Tudangi malaikat maut. De namaitta tudanna malaikat maut napudangi Nabi Daud, makkeda, "Eh, Nabi Daud, saya harus tinggalkan tempat ini, engka perintahna Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Daud, "Eh, aja jolo mulisu. Engka perjanjian melo ukabbua sibawa iko sala paderni." Makkedai malaikat maut, pauni masiga, "Eh, malaikat maut, 3 hari sebelum muala nyawaku, lo melalo ko kasi mai pudakka." Makkeda malaikat maut, "Iya mi karo parellawammu nasengnge mero, oke. 3 hari sebelum melo muala nyawaku malaikat maut, lo lalo ko kasi mai pudakka." Seorang nabi bermohon kepada malaikat maut. Kenapa? Karena Nabi Daud akan mempersiapkan dirinya menuju kematian. Tangkalinga Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Beberapa puluh tahun kemudian, iya, rewa ni onnaro malaikat maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingka ni jalan ceritanya, iya. Nasaba madalan ni wenni mabela ki lo Penrang. Tapi beberapa puluh tahun kemudian engka si malaikat maut. "Assalamualaikum." Nangkalinga semmangnge Nabi Daud naseng, "Tellungasso mani umuruku ya iya." Engkani malaikat maut. Loi nabukka pintunna Nabi Daud, makkutana ko malaikat maut, "He malaikat maut, berarti tellungasso mani umuruku?" Aga naseng Nabi Daud? Na aga naseng malaikat maut, "De." Ih, natambai ga Puang Allah Ta'ala naseng de. Magai makkokkoe we Nabi Daud, meloka male nyawamu naseng malaikat maut. Lemmuna nyawamu malaikat maut. De'ga ja pale napuraki sijanci. Tellungasso ri wettu melo'na muala nyawaku, musti loko mai pudakka supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu. Aga naseng malaikat maut? Okoni tangkalinga. Aga naseng malaikat maut? Tudakko Nabi Daud, tudakko, tudakko. Aja natappa menre bambammu. Tudakko. Nabi Daud, ko pudakko ah. Loko gare cammingiwi ulummu. Iyaro wattutta siruntu biasa makanja mopi bolonna bilua'mu. Makkokkoe magani? Makkedai Nabi Daud, "Ai, maputeni je, cedde mani mabolo." Aga naseng malaikat maut? Siagani ettana mapute bilua'mu Nabi Daud? Naseng mattaunni. Jangankan 3 hari, wahai saudaraku. Jangankan tellungesso silessureng, beberapa tahun yang lalu engka napole pudakku de'mi mujeppuiwi. Tabe pai. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe pai. Iya ko maputeni bilua'e tabe. Pattappana malaikat maut. Tabe, tabe. Aga naseng malaikat maut, pattampaku na itu. Jangankan 3 hari, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka napole pudakku, de'mi mujeppuiwi. Oi, Bu. Oi, Bu. Maputeni bilua'e. Tabe, tabe. Pattampana malaikat maut. Bahkan saya selalu sampaikan sama bunda-bunda bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi. Tabe, iya ko iyaro 40 ni taung umur, apalagi 50 ni taung lo yase umur, tabe. Saya selalu berpesan ini karena saya cinta sama bunda-bundaku, tabe. Tapappisauni ro majjoge-joge, iya ko engka lettong. De'to gaga ko parellu kapang. Oh iya, alhamdulillah. Tabe bunda, pappisauni. Iya. Ustaz, dilarang gak berjoget? Ustaz, tidak. Cuma memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan mahram, tabe. Inilah yang menjadi penyebab seorang wanita disiksa dalam kuburnya. Tabe bunda. Ini karena saya sayang, saya cinta sama bunda-bundaku, tabe, tapappisauni. Jadi saja ko meloki majoge, tabe. Barang siapa seorang istri ri wattu melo'na matinro lakkainna, berdandang di depan suami, bersolek di depan suami, jungkir balik berjoget di depan suami. Bu. Bu. Jungkir balik di depan suami, joget ki ko yolona lakkaitta, kunci pintu rapat-rapat. Bahkan disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Wah, kita saja kemokoro, Pak. Naseng Ustaz, matoani. Weh. Aja tu makkita matoa. Makkita appalangi. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa seorang istri yang menggembirakan hati suaminya, tabe, berdua di dalam kamar, bersolek di depan suami, berdandang di depan suami, berjoget di depan suami, istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Amin ya rabbal. Ustaz, ya ko de' gaga lakkai, Ustaz? Oh, diga lakkainna bali bola elo iya joget. Ai, tai, tai. Ya tu yang kayak lakkainna. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Appalang lopona makkunrai, tabe, takkalau rampeaki. Appalang lopona makkunrai tania ko sempajang. Appalang lopona makkunrai tania ko puasana. Tania okko sakka'na, tania okko sidekkana, tania okko hajjina, tania okko umrana. He, jadi sa kege monro appalang lopona makkunrai. Tabe, appalang lopota bunda engkai. Engkai okko bapak-bapak e monro kemana? Ah, apa yaseng, Ustaz? Millau tulunga bunda, aja tasalaiwi bori'na bapak e. Magi engkai appalang lopoi okko. Engkai appalang lopoi okko. Ah, apa nangka, Ustaz? Tabe, tangkalige bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napassadiangi anre lakkainna, natongko-tongkokang yase'na mejangnge. Biasa moki ga? Oh, Pak. Biasa moki tongko-tongko, gue. De'. Barang siapa seorang istri, tabe, napassadiangi anre lakkainna, natongko-tongkokang yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole galungnge, engka pole ko kantoroe, engka pole ko darae. Nanre iye tu anre tapassadiangi bunda besti, tabe. Pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan appai. De' gaga modala'na bunda. Anremi. Na iya tona je makkunrai makkokkoe, kasi engka lakkainna pole majjama, nagorai lakkai benena. "Weh sayang, kenroki je tu?" Nasaba engka ki je mabali bola. "Weh, malupu ki je," nasaba, "Weh sayang, engkana tu pura nasuakki, ele mopi na manasu. Akkajua sibawa pakkanrangi lalang itu lamarie. Iya ko puraki manre bisa penne mo." Bau. Engka toje mak, de' to gaga koe. De', biasana. Oba. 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 Tabe, millau tulung apa iya ko engka makkunrai ko pada lo makkoe, aja, aja tasalai pa, aja tasalai. Aja, millau tulung apa aja tasalai. Iya. Aga pale, Ustaz? Tatambai sisengi. Nacidda. Nagarri siseng. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, Bunda, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Baik, Bu. Wae rinung. Iya ko de' gaga kopi teng, iya ko de' gaga teng, susu. Kamu tahu, Pak? Iya ko de' gaga susu Milo, agi-agi. Iya ko de' gaga cukup air putih. Siapkan di atas mejanya. Biasa mungkin passadiang ibu e. Wai, biasa mungkin. Biasa berarti, oh. Biasa mungkin maksudnya? Iya. Tapi Bunda, iyaro makkokkoe wita majarang ni wita iya, riolo mi. Tomatoatta mi riolo, wih, tuli tongko-tongkokang, nappa engka tu kacana biasa tomatoatta riolo matanre. Makkaraja makkoi. Iya. Itongkokang mattoi, sampo-sampoang iyaro ko bainena iyaro wainna, Masya Allah. Ternyata baru saya lihat dalam hadis, barang siapa perempuan seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, nainungi lakkaitta itu wae tatongko-tongkokang itu, tasampo-sampoang itu, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa? Oi, Bu. Oi, Bu. Masya Allah. Ustaz, tania naja iya sikaca passadiangngi lakkaiku, Ustaz, siaga je pale sigalong. Wah, tania itu namassu Bunda Besti. Tassidu ni kasi lakkenu, lo ko minung okkore. Masya Allah. Passadiangngi. Tongko-tongkokangngi wainna. Di. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Nabi Daud, iyaro biasa wattutta siruntu makanja mopi jiji'na isimmu. Makkokkoe magani. Makkedai Nabi Daud, "Ai, loda-loda ni je, sippo ni je." Aga naseng malakal maut, "Pattampaku na iya tu." Jadi tabe Bapak, oh Pak, mapute ni bilua e, sippo ni sie, dua ni pattampana malakal maut ibu lai. Tabe Pak, oh Ibu, oh Ibu, iya ko sippo ni tabe Bunda, dua ni pattampana malakal maut. Nabi Daud, iyaro biasa iya ko jokka ko wedding ko lari, iya ko melo ko matinro mubua bawang mi alemu, makkokkoe magani. Makkeda Nabi Daud, "Ai, iya ko de'na nayuru i GPU je alewe na ai, na de'na jiulle matinro i." Aga naseng malakal maut, "Pattampaku na iya tu." Artinya apa? Semua perubahan, Pak Ibu, sininna perubahan yang engkai ko watakkaleta, itu adalah sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut. Makkeda, "Hei, micawe ni amateang." Jadi, apalagi yang mau disombongkan, Bapak? Oh, Ibu, cantik ki meloki sombong, meloki maborro aja na. Memang 30, 40 tahun, tapi ko 50 ni tahun, apalagi di atas 50 tahun, pada muki paria kambue. Ih, apa yang perlu disombongkan? Dengan aku apa? Ih, paria, biasa muki mita paria kambu. Ih, mako tuli, apalagi 60 ke atas. Apalagi yang mau diborokang? Iya aja. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Engka dua natajang tabe. Engkana kertas, akkeda Ustaz, cedde mani wettummu. Ditambai padi? Iya, 5 pi menne, Dek. Oh, iya, ditambai ni jolo, 5 matu pasti 5 menit. Iya, ko cau ni, papisau ni. Tabe, engka tu dua kasi natajang alena tomatoatta e. Almarhum Haji Ali tabe engka dua natajang. Yang pertama adalah doa. Engkaki hadir, Pak e, tabe, akkatata adalah mendoakan beliau, terutama anakna, wija-wijanna. Kenro iya jidiana. Oh, iya. Pak Ahmad. Oh. Ya, Ci. Oh, iya, kusemana je tu satta tu. Insyaallah. Tabe, doakan orang tua kita. Ternyata setiap doa anak yang dia tinggalkan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ternyata di setiap doanya anak yang ditinggalkan, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum Haji Ali. Makkedai alena Haji Ali, "Weh malaikat, ini cahaya dari mana?" Makkedai malaikat, "Inilah doanya anakmu okko padalloang, wahai Haji Ali." Masya Allah, rio pagaha, rio pagaha alena tomatoatta. Alhamdulillah. Jadi tabe, wijanna almarhum Haji Ali tabe, taillo doangangngi matteru tomatoatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Taillo doangangngi silessureng tomatoatta tabe, aja tallaga-laga, aja kita sisala. Tabe. Saya selalu berpesan setiap saya takziah, iya mi paringerangi, iya ko mega wijanna to mateta tabe, aja ki kasi nangka to sisala-sala. Iya. Apalagi meloki massisalaiwi waramparanna tomatoatta tabe, aja. Aja, aja, aja. Tapi melo tulungnge. Setiap kebaikan yang dilakukan anak di dunia, otomatis akan dirasakan oleh almarhum Haji Ali. Weh, nak, terima kasih banyak, nak. Engka ko millau doangekka, nak. Terima kasih banyak, nak, muala kasara, nak. Engkau hadirkan pengaji, engkau hadirkan majelis taklim membacakan saya surah Yasin. Terima kasih banyak, nak. Tapi di setiap anak itu berbuat maksiat, tallagai waramparanna, tasalai tabe, maka orang tua kita tabe masessai kasi okko kiburu e, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe Bapak Ibu, aja ki nangka tallagai waramparanna tomatoatta. Iya ko weddingi tabage sibawa madeceng tabage. Iya. Bahkan kata Imam Ahmad bin Hambal, kalau bisa dibagi rata, bagi rata. Tapi iya ko de', loki mangolo ko sase, mangoloki oko Pak Kiai, mangoloki ko Pu Imang, pekogi pembagianna, nasaba beda tu pembagianna uranewe sibawa kunraie. Tapi kalau yang laki-laki makkada, bagi ratai, maka harta itu bisa dibagi rata. Aja' ki nangka tassisalaiwi waramparanna tomatoatta, tabe. Karena barang siapa massisalaiwi, tabe, allagaiwi waramparanna tomatoanna, ada tiga dosa besar yang mereka tanggung di dunia. Yang pertama, dia berdosa kepada Allah. Yang kedua, dia berdosa kepada saudara-saudaranya karena memutuskan tali silaturahmi. Dan yang ketiga, tabe, madosa ki lokko ri duae pajajiatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, liwani kasi sessana tomatoatta, Ibu, silessureng, Bapak Haji. Tabe, liwani kasi tomatoatta ri wettunna ko ilaleng babuana indo'ta, Masya Allah. Liwa tu kasi sessana indo'ta, Bapak Ibu. Iya. Bahkan meloki masu suali kasi ajena okko kiburue, suali to kasi ajena okko linoe. Bahkan bennengngi papile makkada, Haji, kega tapilei, mate anakta idi tuo atau tuoi anakta idi mate? Aga naseng indo'ta, lebih baik anakku tuo, iya na mate. Begitu sayangnya ibu kita we, tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe silessureng, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mateni tomatoatta melo mopi panrasa-rasai we, tabe, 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 aja to madosa. Ri wettutta ko laleng babuana liwa sessana. Masuki umur 1 sampai 7 tahun, wih, liwa tu kasi sessana tomatoatta, Bapak Ibu. Tamasiki massikola SD, nantarasi massikola toi kasi tomatoatta tu. Tamasiki SMP, nantarasi, tamasiki SMA, de' sinna yantaraki, tapi tabe, suruh melli siki motoro, isessasi. Lo siki makkuliah, lele kasi kainrang-inrang tu tomatoatta e. Apa? Demi untuk kita anaknya. Iya. Pura siki makkuliah makkada meloka matennang-tennang, meloka pabottingi anakku supaya de'na kasi nareppaika. Weh, pura siki bottingi reppai si, yale siappo makkada engka appo perkaie. Tabe, tabe. Iya mani napajai sessa tomatoae mate mani. Masa mate melo mopi sessa silessureng, tabe, aja. Bahkan kata Imamul Ghazali berkata, ahli neraka yang berjalan di atas dunia adalah orang yang, tabe, bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Tabe, aja. Bage siwa madeceng, aja kita sisala-sala magi. Insya Allah, tomatoatta iko engkaki siraga-raga, engkaki sipulung-pulung, tabe, sipammase-mase okko lino. Bai cawa cabberu i tomatoatta alena almarhum Haji Alo, makasih na. Engka ko sisiama-siama, siama ama sibawa silessureng. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi doa. Itulah sehingga tabe, Pak Ibu, anakta tabe. Tabimbingi anakta, nasaba iyami tu anakta wedding millau doangengngi. Mate pitu wijae nappa paja millau doangengngi tomatoanna. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tabimbingi anakta, nasaba iyami tu anakta wedding millau doangekki. Mate pi nappa paja millau doangengngi tu wijae. Iya tu ko lakkaitta mati, Bunda. Oh, Bunda. Oh, Ibu. Iya ko lakkaitta mani meno tatajang millau doangengngi sampai mati. De. Iye. Iya ko mate ki baja sangadia, tabe. 1 bulan, 2 bulan wedding mopi millau doang bapak-bapak e. Ibu. Addampengi kasi dosana kasi beneku. 3 bulan besti maccanringi. 5 bulan bahkan mabbaineni, tabe, meloka makkutana, Bunda. Oh, besti. Meloka makkutana, kira-kira ko pura botting bapakna, naillau doang mopi ka tau de? De'na. Idi matoji tu makkeda de'na. Ih, de'na ko apa? De'na ko apa? Pasti engka benena, Bapak. De'na ko apa? Iya, tapi kako pada luar itu. Iya. Tabe, tabe, tabe. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Didik anak kita. Ustaz, iyaro kasi anakku sesuai kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi kasi manange-nange, lo mi kasi tu cula-cula, Ustaz. Engka kasi ro kasi pappatarang ati, Ustaz. Iya mi ole-ole walekki, Bunda. Tabe, oh, Ibu. Tabe, ole-ole walekki. Tabe, pappatarang ati. Iya ko esso Juma' yobbi wijae. Nah, katanriwi serra'na. Lalu kemudian bacakangi cappa'na surah Al-Imran. Apa lamoi? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru Wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Katenni sarra'na burungeng yang ketellu. Bismillah. Insya Allah, pappatarang ati, Pak Ibu. Tabacakangi setiap hari Jumat. Ustaz, pekkogi carana, Ustaz? Setiap hari Jumat, melogi ga menre pakkatobbai atau sebelum menre pakkatobbai, makkeda to panritata, assala esso Juma'i, obbi wijatta, katenni sarra'na, bacakangi cappa'na surah Al Imran. Engka maneng moga Quran ko boleh? Kenri tataro. Oh. Depa biasa toji itu Qurangnge, Bu. Tabe ko ramalangi tabe, de toga kapang ko pada long. Iya ko ramalangi masui. Iya ko pura malappa tai tamasi. Iya posina masu, ramalappa si. Kamu karo, de? Oh, de, iya. Makkeda apa, makkeda ka de toga ko pada loang. Okko mi penrang baik. Jadi tabe, iya natajangnge alena almarhum adalah doa. Yang kedua yang ditunggu oleh almarhum adalah sedekah. Tabe, tabe, tabe. Nalai sara alena wijanna almarhum Mama Ali nobbiki, Pak, hadir massidekka toi. Tabe, manriki. Matu iya ko melo sikilisu engka si beppa nalengngi. Alhamdulillah. Iya, engka moga beppa matu. Iyaro tu ko melo lo mai kebetulan engka tim media ku makkeda Ustaz melo sikilo kenro makkeda katalo pada lo anak. Makkeda iyaro kontere ro sampi bola Ustaz, oh melo sikilo Sidrap mattasia makkeda kayana, okko ka pada lo. Makkeda ero pegawai kontere ro, ananae ro makkeda, oh, to mattaja-taja tu paling beppa Ustaz makkeda, aja jolo mutaja nae. Deng sekada to mabessa kata yokoro to masekke ga. De kubudang mi. Akkada kata masekke ga iya yokoro te pada loang tau mabessa ga. Artinya apa tabe? Iya ko engka alhamdulillah. Iya pale iya ko de gaga tabe milo tulung atau usahakan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe almarhum natajeng ibu sedekah. Karena kenapa? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Apa kata Allah? "Hei, kalian sebelum mati, assidekkako. Sebelum engkau mati," kata Allah, "bersedekahlah, berinfaklah." Kenapa? Karena nanti di alam kubur engkau akan menyesal dan memanggilku, kata Allah. "Fayaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah. Eh, Puang, patuoka Puang cinampa mua. Makkeda malaika, eh, meloko maga? Fa asaddaq, meloka massidekka. Nanti orang yang di alam kuburnya bermohon kepada Allah. Illau yokko Puang Allah Ta'ala supaya dapatuoki Puang Allah Ta'ala cinampa mua, meloki maga, ternyata siddimi parillawanna to mate okko kiburue, melo illisu massidekka. Makkeda kabede. Tette 8 lewat sijang. Oh, berarti sijanni. Makkuaniro kapang di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kesimpulannya takziah kita pada malam ini. Siddimi Bapak Ibu. Agero tabe. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang untuk memisahkan roh dan jasad kita, tabe, jangan lupa makkasiwiakki lao ri Puang Allah Ta'ala. Dengan jalan bagaimana, Ustaz? Tabe, dengan jalan melaksanakan, iya meh. Intinya, ternyata kehidupan kita ini, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, siddimi. Agero makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Dengan jalan bagaimana? Dengan jalan sholat. Insya Allah, iya ko massempajang mokki Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sininna decengnge ilolongangi matti okko akhirat. Iya. Tapi namo to pekkogi eganna decetta okko lino, tapi de to massempajang Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, kita tidak akan merasakan amalan ibadah yang pernah kita lakukan. Kenapa? As-salatu miftahul khair. No ni mita beppae, melo ni bage. Jadi, pakkuale ri pappisauan. Iya. Nasaba iya ko engkani no kompe-kompe terganggu di pikiran. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, melo dampak kamaraja Bapak Ibu. Iya. Mudah-mudahan insya Allah kehadiran kami di Padaloang ini senantiasa engka napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna sinjai, Bapak. Weh, esso Juma dalam keadaan bersujud alena imang mantang kemenakna sinjai. Imang ipa disujud terakhirnya. Tabe di rakaat kedua, wih, de nanammenre magai, dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah. Meninggal dalam keadaan bersujud. Mudah-mudahan kita semua ini, insya Allah yang hadir, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Tapi gara-gara male de celengang, imassai. Mate sujud matoi, tapi dia tidak mati dalam keadaan beribadah. Male de celengang, imassai. Artinya apa? Allah memperlihatkan kebesarannya. Di tempat yang sama, dua orang yang meninggal dalam keadaan sujud, tapi siddi mate sujud karena beribadah, yang satunya sujud nasaba male de celengang. Satu meninggal dalam keadaan husnul khatimah, yang satunya lagi meninggal dalam keadaan syu'ul. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian syu'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Ali. Al-Fatihah. Bismillah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, tadampengi kasi dosana almarhum Haji Ali, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Tadampengi kasi dosana almarhum Haji Ali Biccu, memang kotoparo marajai, Puang. Eh, Puang, engka tu kasi wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Tapancaji kasi wija-wijanna wija-wija yang soleh dan soleha, ya Allah. Tabimbingi kasi, Puang, mancaji kasi wija-wija tuli naello doang duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Coba. Ya. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.